Symud ymlaen i'r 90au, da ni eisiau wedi clywed cyfeiriad at yr ail refferendwm ar datganoli. Ond os safbwynt y drafodaeth o fewn y blaid ar pryd, bydda fo yn wir i ddeud, dwi'n meddwl, o ddarllen fan hyn, bod na wahaniaeth barn ymhlith rhai ohonoch chi oedd ar frig y blaid ar y pryd ynglyn â be fydda'r geiriad, yr union eiriad ar gyfer y cwestiwn. Be oedd yn mynd ymlaen yn dda cynnu Ieuan? Be oedd y drafodaeth o fewn y blaid? Achos mae'n ymddangos i mi bod yna rhyw dyndra bryd hynny. Oedd, a dwi'n cyfeirio at hynny yn y lle. Beth sydd eich chi gofio ydy hyn ynddo, ond na bobl yn y blaid wedi clwyfo yn ddrwg iawn oherwydd canlyniad 79. Oedden nhw bobl oedd wedi rhoi i gyrfa gwleidyddol ar y lein mwyn trio ennill honno, wedi gwneud popeth fedra nhw i gefnogi be oedden nhw'n weld wrth gwrs fel cynnig y blaid lafur, gweld aelodau'r blaid lafur yn dadlan erbyn i cynnig i hunan, a pan ddos i'r canlyniad, nid y blaid lafur oedd yn diodda oherwydd colli polisi nhw, ond Plaid Cymru. A felly o'na deimlad o, os liciwch chi, deimlad o, da ni'n isio mynd trwy hynna i gyd eto. Os mae polisi'r blaid lafur wedi datganoli, gadewch iddyn nhw ddadla hwnnw am y ddidleon ni o blaid hyn yn Lywodraeth i Gymru a gadael i bobl Cymru ddewis. Wedyn, da chi'n gweld pam bod rei pobl eisiau mynd ar hyd y llwybr yna. Ond ar ei eraill ohono ni, oedd ddim wedi cael yn clwyfo i'r un gradda 79, oedden ni'n tiau yn 79, ond ni wedi cymryd gymaint o ran yn y refferendwm, a felly doedd y clwyfa ddim cweit wedi taro, wedi mynd mor ddwfn yna i, ac ella rei o'r aelodau o dipyn bach yn hyn. A'n dadl ni oedd, mae'r sefyllfa wahanol yn 97, yn 79, oedd y blaid lafur ar wastad i chem, oedd yr holl streics, os da chi'n cofio, ac yn y blaen, o Jim Callahan ar ddiwedd i gyfnod, oedd na deimlad cry yn erbyn y blaid lafur beth bynnag. A bod hynny hun wedi, ac wrth gwrs o'na 7 neu 8 o aelodau seneddol llafur wedi dadla'n gry yn erbyn. Erbyn 97, oedd y sefyllfa wahanol, o llafur newydd fynd i mewn, oedden nhw ar brig y don, doedd na ddim yr un gwrthwynebiad gen aelodau seneddol llafur bryd hynny, ac oedd na yn 79, ac o'n i'n teimlo bod na ysbryd dipyn bach yn wahanol felly, ac y gallan ni tro yma i gwneud ti.